Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mano mancho mulire na indekero kuro kwegena kwa nebna kwa beire go kwego kya kubwatie miroberio ya Ndizi TV charagire chinsesa to chiabona magoroba jinga kingo kwariga nenda semesema yango manyanara ya na kwariga niria senchera ere yobekranu korena ritangan ke imati atra nyorega tiari na kwariga niria senchera ere yobenge yabe kira machiko ne act no in place amachiko kubekwa sobotume kibweni we serikali ya kaunti ya Nyamira soko basira bale no boremo ine kiro mugavana Nyaribo. Tunawasihi nusuweka wagonjwa kama nyumba zenu. Abantu kubori wa gotababisa bale no borere bogoke amanyenga gose siko cell chinga kiense yenyora litkori oborero. Kuna branch ya Southwest branch ya No Society abawakiri gosaba burendi asobokoreri bwabo chinga kibakoro kurobekana ko murembe y'umucyo kisi korero kuraswa koyo mobo. Ayamnaenda mango mwanchi omuliyere ngo kwariga ningo manya senchera ere yobe kiranu yendera gotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyora wetera Ndizi TV News na begase website ito na bokaya somo wetera www.ndizitv.net eri togendere gusanga asobwamo eri teriane Evelino Sero Sara mumanyinero ko ene kyabu na chipicha neryo gicha wekera senchera bene ngo kwariga niyobe ko gusanga amo 9 gweka omwerio ama yechinsesa tasobo ikiranu toko yachaka korwase kaunti ya Nyamira awase abarai korwase chi kaunti au tukorale baba ukirana se kaunti ya Nyamira asenchira ya moyo koligereria obokoreri anene kubwatkana na machika yobirga kubekwa ne serikali ya kaunti yoko ene kyabuna abana naboigo abantu bale no barema babeire bakorendwa nege tambukero gose no murobiro manyenkante buna peer to peer asabara yabaweta se kaunti au ero koligereria ali abereka gokorekana ase kaunti echo asenchira ya moyo konyora obosemia na boigo obongaini bowekine na koreta magendero ase serikali chechi county okwana chinga kyecho ni ko mugavana we county ya Nyamira Amos Kimomi Nyaribo abaga kuria ira yoko ene kiabuna chibeso sama chikayo abereka gokorerwa emirimo asoko ene kiabuna abana na bale bamenyatano bolema babeire bagokonyaka muri kyecho korwase county ya Nyamira Paul Kapokara no roboti rwa senchira yobekirano. Kaunti ya Nyamira nigo yarire iranganigera kunyara kabage ko bakonya abantu babwate oborema amo na abana gwetera samachika yo banyara ko bakoyaroisha okwana yeiga chinga kyomera namo na abarai kurase chi kaunti wetani komikura sense ya Kenya obekira na se kaunti ya Nyamira kwegeria na boigo kunyara ko bagosoma na kibara kunyara ko bakoroisha machika kulenda abantu bamenyetono borema na abana muigo korekana sense mechika cha viongozi center imeye chinse mechika chibunga ya West Mugrango rero iga Nyamira ntubwate chi kaunti
enti 12 ciacha gosoma ng'aki twakorire twaroisirie policy ikurinda abana baito naende act ikurinda abaremavu. Gavana gagukwana ni gahorokirio kugokiwa kwaye na kuria irang'amba kunyara kwa bakuruisia chibesa se county mnenjira ya muyoko basira abantu bali bamenyetino barema kwegenderia asobogima naende baria baremavu mumaete na bako basumbogete kwa bari discriminated twabekira amachiko ne act noire in place tonyare a framework yo gutumia serikali kubakonya chise mawa ese biashara ebintu bindi ukana boigo nigahegendere ko bagakuria irang'a nigarakinyara ko bakogenderia muno muruburi hoye ukubaikonya abana kogenderia muno amasomo entabuliri abo buri kone kibuna na barabo bakinyara ko bakubwatisia abana babo munenjire ya moyo kubalinda kubatikana muno amachika bya serikali ya county ya Bekire. Si una jinsi peke yake iko watoto hawajaenda shule, hiyo policy na compare wazazi wachukue watoto shule, na wala haziwezi. Ndio uliona tulianza kusaidia watoto kupeana scholarship, uchwe iko bado basari, lakini tuko na watoto 742 ambao tunalipia fees, tunanunua uniform. Kwa hivyo sio unyanyapaa peke yake, lakini protection. Ninganago kero MC kurase waderia ya Kemera Mosque James Matinga uyuru munyakiro ganene gweterase roboti rorogi marwa bekwase ebunge rokoroisha machiko ya bana nabegona bali hapa mnyeta muno bolema ase county ya Nyamira ere county ntangani meyense ya Kenya koroisha machika ya igabere asobomo ni ntwa batanga ni twalikire amachiko abere litangani elikolenda abana eliakabere elikolenda abalemavu yona matagete ntebe machika ya kagota gochaka kolegas muno mugaba nateba achachore komiti iri enene egocha gotenenera nere gocha kufuatilia nga amang'ana ya twaetetie akubere kagokore gas egera abantu baito faidike weterase emiswade abantu baminto na into ekera amang'ana ya gosoka isiko akore meremo egera torenda abana baito tutige kutiga abana isiko naboigo torende nga abantu bali babwate ulemafu na barabu boigo barendirwe kulingana n'erichikari na twaite ono nige serikali ya county ya boigo ya Nyara ko bagekulira nga inseka ke umutinyo yomo ingura tukanyara ko bakweneki ayonsi ko Nyara ko bagagwikiranwa. We have already started because we have put budgetary provisions for implementation. Making is not enough unless we implement. Na majukumu yote yatakuwa katika kamati hii ambayo itakuwa inafuatilia na inaangalia kwamba yale ambayo yako katika mswada hii yametimizwa na yametiliwa maanane, kwa sababu wale ambao watageuka watachukuliwa sheria, kwa sababu sasa imekuwa act. Nigento abo baikirana sechin semechiga bagokeire na kuliranga goika batkunyara kabago kiambukire goikase je county chabo elio ne county chabo kubekana county iga ya Nyamira. And I'm very happy that Nyamira is leading in this. So can we clap for Nyamira? Ngoribotile getaseni kia wanjete kia Ndize TV kurasi nsemechiga cha viongozi center imeheje bunge ya West Mugrange County ya Nyamira inchi konkuruko polikapu. Okara. Miamana umarikeito polkapo karase oroboti ururikirano kurwase county ya Nyamira oburere bogokea amanyinga somobere gosobu manyikantebu na sikosel negati ya marwaire alia gotebekana atari kwambukira gosana non-communicable diseases naniga abantu bagenderete kuboriwa akweneke abuna ekero banyorirwe na marwaire yayiga gotarase nyagitari konyora obokonyi aseba boriwe gotangainwa abuna oburere bwigani gobokoretwa na mangana yobo rogi ni goboigo buriro boiga bwatebekanire ko bumonto akoiburwa na borabo boigo butari kwambukira ukwana chinga ki baba bwatani awanene kurwase serikali ya county ya Kisii serikali enene kurasensemo ya maroira tari kwambukire gatie chinsemo chinde beso kierio koinyora litukeriga elimanyikante buna World Sickle Cell Day nigo baboriri abantu kwene kiabuna nkoko ngo ikabale abamwa bange na kubaira se chinyagitari elio konyora obo wenya no murobiro bakokoreka
na serikali goseme county ya Kisii sababu atani abo bachaketare abo korwa senyegetari ya Kisii teaching and referral wekase eskuru ebo bunde ya Kisii National Poly asomuyega omonene obako korekana asinonyana bo waziri bo bachenwa serikali ya county ya Kisii Ronald Nyakweba abakagu kwanera egatiemero berio ywe serikali ya county ya Bekire yoko inekia kuna bantu bororte burere bwa siko selegati amaroirande babere bakonyora obokonyi ase chinyagetari omurikeito Vincent Onyanja na roboti urwa senchira yubwagare ime ye county ya Kisii netaro ya segetwa ne chuwizara choba chano kurwa serikali na weka serikali cheje county abwa asaba kunyorali tukerigali yokonyara kumurekera oburere bwokya kwa manyinga asomobere wizara yobo chano ni gobakoletara yabo kurwa senyagetari ya Kisii teaching and referral hospital weka aseskureli ya Kisii National Polytechnic abwa asomo je gomonene okorekana Korengana nomu director uyoteneta murera yatari kwambokera NCD nigo akwa nigo ruyoboreiro bwa sikoseli anemia anemono nagote abuna nigo bongo rebonde bwensi nakonyara gote abuna abantu abangire gote batuma nyigo ruyoboreiro bo na negote abange nigo barokane konenge tokobwatekana noboreiro bo. So in terms of the challenges that we face with sickle cell disease, it's a lack of awareness in the community because people do not understand why sickle cell disease happens and why children are born with sickle cell disease. There's a lot of misconception about how this disease is transmitted. And generally most people ascribe it to witchcraft or curses or other areas. Wena bochinga kiechinga nyara kuboria abantu buna babasakoro boiro bokya kwa manyinga somobere kubwatani noboroge asate birebuna echo ne chimbwa stari kubwaterana no boriro bwo nagote yabuna nabo bongo borebonde bwensi obura ryo monto boria botari kombokero bonyekanete buna NCD. Find that families who have children with sickle cell disease or individuals living with sickle cell disease are really stigmatized and ostracized in their communities. NCD Alliance will be working with persons living with sickle cell disease, capacity building them on advocacy for them to one, to understand their condition, two, to understand the treatment and care and how they can self-manage themselves and what they need to look out for, and also public participation. Nengana boy go janyara koy woko boko no director teneta mangana ya morera yo NCD me ye county ya Kisii asate birebuna asemiti nyebere yabere kego heta imenya gatari ya Kisii teaching and referral hospital babere bakorenga abana obalense miti nyebere no mutinyo yomo kone kigosembale no borero gotebuna nigo banyorere kerengo kia 4% osenya semia utoka no borero buna koboria abantu bwesokeri abana babo konyara korengwa. Kisii County, the past 2 months, we've done a number of screening of under 1 year olds, that is infants, and our positivity rate is increasing, and that is giving us a wake-up call. 14% of the patients who are screened were noted to have sickle cell trait, and 4% had sickle cell disease. Chingaki chumo waziri wa bochenu imeje county ya Kisii Ronald Nyakweba niganya rekoboria abantu kone kinangwe soki bali kunyara korengwa bunenchire mujo konyara gwikiranyo bakorri bwabo na gote yabune serikali kubwatira namune nyagatari ya Kisii teaching and referral hospital imeje county ya Kisii igoboirete kurwa bakorri bwabo asenchira etakire. But as a county government and the Department of Health, we are equal to the task. We have specialists trained specifically to handle this disease. Ugonjwa ukijulikana mapema bila shaka utatibiwa. Kwa hivyo tunawasihi mfanye vile nimesema, muitikie wito wetu, mfike pale, madaktari wetu wako na instructions. Nigochinga kiechio oyo mubaboroire bali bamenye no borero bwasenga kentambe bwasikoselo soko ke kwa manyinga. Nigako erabuna amenyire no borero bwase miaka 43 nagote yabuna abantu mbabase kubwata ni borero bwona mangana arengete oborogi. We know I am a sickle cell patient, 43 years young, living with sickle cell positively. I do advocacy for sickle cell disease. Watu wangu tafadhali, sickle cell si uchawi, si umerogwa. It's just a disease like any other. You see how beautiful I am? It's because sickle cell has never defined me. No mojega urwa basemi go cyasa bange nchira banyara komenyana kwerenda kurwa soboriro bwo. Na neno kubori kwa kurwa abantu bakorengwa anekero barabake.
Reporter ya Ndizi TV korogaiga asensemo ya Kisii National Polytechnic ya kaunti ya Kisii literani nchon kwa Vincent Onyancha. Miamono Murikeito Vincent Onyancha se orobot yororo ikiranu abanyakirogo ba Public Service Board kurwase chi county chonsi mense ya Kenya nigoritkola lero baba kumirana imeye county ya Kisii ase omubogane yomo yotoka mimo chobosongo ase ogochaka egeikaro kyabo kyamatko atatare bosyo erigo kwanera egatiaria abarengete ryo kinobokorera se serikali chi county egati yabo okori kwa bantu ase serikali chi county wanchereria konde goteyo egatia yande amanke nigo baba kora wano munyakerogo abwe county bwe Public Service Board ase county ya Kisii Elijah Obebo uyo nonyana bo bakago choro no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati wechi yakoba buna omokonyoye ase obraibwayo Murikeito Mildred Momanyi na manke. Abanyakerogo ba Public Service Board kurwa ase county chonsi imensi ya Kenya nigo bomerana lero imeye county ya Kisii ase ogochaka egikaro kyabo aso kwanera igore yamangana barengete elyo kugenderia egasi yabo kibwikiranu nase barabe bakumerana kiremeti nyene ase county bakoragwa no munyakerogo Public Service Board county ya Kisii oyo nande ochode kochia koba omukonyi wo mugabana we county ya Kisii Elijah Obebo nigo akwanire ekerenga kyabo ekerenge kenene ky'omugutano y'abaminto no make sure nga amangana ye Service Board akwaneirwe okolika okuya kwengencho erinda abantu betu banyore obokoreri obuya nga kigobwente kokorekana amasikani y'igi ya persons yaba abanyakerogo aba nga kyabwente koba gojase the excellencies the governors ngencho ki barasike governor na ngencho ki governor barabasike in return. We are saying no. Nje muno munyakerogo Kisii county we are saying no. Etoko jikolika muno mheshimiwa Simbago Teba, His Excellency the governor. He wants honesty. He wants haki. He wants obomaene. Egero ndibwensi yogoja. Onyole bahati yokonyole mirimo ataliko kusumbuliwa. Vipi lile gurudumu la maendeleo, gurudumu la yule mfanyikazi ambaye tutamchagua sisi as Public Service Board ataweza kuendeleza uchumi ya nchi hii, kwa sababu an employee is an asset to the county. Nigo batebire egatieme chandeli bagweterenga kibabeire a service ase batebire mbache koligeria enchinchera barabwati iliokania emechando buneyo. Na pia boards wetu nyingi zimepata changamoto nyingi ambazo tutadiscuss hii leo. One of it ni hizo za impeachment, kama Kakamega walipata hizo shida, lakini tunashukuru Mungu saa hizi wako sawa. Alafu Trans Nzoia, they have been attacked by goons. So those are some of the issues and challenges which we will address, and how do we move forward from there. We have to be united in our quest for accountability, for our quest for better human resource management. So ni muhimu sote tufanye kazi kwa amani, tufanye kazi kwa upendo, na ni muhimu pia tufanye kazi kwa uwazi, because uwazi huo ndio utatufanya sisi tuwe sehemu ambazo hatukutarajia tutakuwa. Asinga kecho nigo bagokera ogochora kwa yo mugabana we county ya Kisii aso mukonyo ya Soborai ase batebire mbuya aso ogochora oyo mobo egento kyaire abange asabise yo ochikoba abayigenwa aso kubwatia emwebekano buno yo. Na tunampongeza mwenzetu Elijah Obebo, mwenyekiti sasa wa Kisii ambaye amechaguliwa kuwa naibu wa gavana. Tunakutakia mema na tunatoa heko kwa gavana kwa kufanya uamuzi huo. Inamaanisha kwamba hata sisi wenyekiti tunaweza kupewa chukumu ya kuwa governors and deputy governors. We are gathered here to discuss our issues, some of our challenges, as well as our milestones we've made as far as the boards are concerned. And how do we now work and collaborate with our stakeholders as well as the executive. I mean, working together with the executive, like now our chair of Kisii County right now is actually an incoming deputy governor. Yaonyesha ya kuwa ukifanya kazi with loyalty, dedication and accountability, kila mtu tutafika mahali pale tunatakikana.
ngolipotania igiteseni kia Ndizi TV eleseriane Mildred Momanyi. Mbia muno murikito Mildred Mumanya se orobo tiorurikira mnenche moyo koinekia buna abantu babiri bakoinekia bochenu asichinga cyabo anene bali abatari kwenyara nigo abamenyi bekinyoro kyageteri bakubwatirana nekyombe kya Community Health Promoters korwase ward ya Nyakoe mebunga kitutu chache South County ya Kisii bagendrete koralia obochenu ase chinyumba asogo ikasinyumba aona kokora obosafi nigo ababwatanya abo babere bakomochia obwenki nabo igo butumikibwe bwa marua tancheri asikekeria batere buna amarua yo nigabereka gusaria chinga chinyinge nabo igo koira amagima y'abantu ayamagega yo kubwatoka obokonyi obunobwo abo gosibya umuchi nubwo musacho yo Masereta Samuel Ouru oyo bereka gusangerwa nechinda segeka no nyamagega yo mungino ye gusira umuriketo dipo nasanya na ikira nasayo Imeje kinyoro kya geteri kegotoka imeye wodi ya Nyakoe abamenyi bense meje igani go bagenderete kurali obachenu asichi nyomba usanga no mutuleti worgongorwe nigakoerera yaiga nje Samaritan Patricia Kerubo kinyoro kengeteri etu achire gasengincho mugakura minite bieka mungino ye gasirite akamutigana abana lakini abana bakaira na bongina kurumbaiya bona amenyete bieka bona twarorega umire tukareka mara tugita gwite biko tukumbega umiete nande igabite kenyore kengaga chikikya geteri aringe kenyore gekuru kumukongonyoni bakubwaterana nekyombe gya Community Health Promoters nigo bagenderete kubwatuka abokorere bwabo gucia sebinyoro anene ase chinka chitali kwenyara tware kore testanga itanganyoro mugakoyo karaire kuchikorigererie nyomba nkanyoranga chebetinga nere nabwata fierengi yana ichini yaye gakorteki igelense ekagera nkanda bake facility ya renga igoro nkarigerio gokurwororo nkareta gukwana nabamenyi abwe nigo batebanga ogotamenyane yamatenga tie bintu bigenderete gusiria amagima yabange asokweranana amo nogweatananwa lakini gamenyete bieka munara atame tukari kumana kya agenderete mata kolende kare tu amonyori mukwana tuli nabokoranga nabwate shida jiondite yokumo ano ni sabuni lakini rende bono twartia to chitomokonye tomokore usafi chinde chonse ndio chiamurire bantu baminto mbabwana tokonyora afierengia usafi erengia egana turanyar konya komenya asa matuka ya sato etatore moyo ntoko gani koroyo minto gatandike topo mabuno uru na igura ba minto batekero gotebanga talinga na taliko koragasi bono tima etinga tutaite tomubeke gabona mwachira barari ba minto tomo moyo na barai barororo bamusira sendagera asenge nchakaro monta atigairo yo moro muburaka ngotwara bongo ngutibura bwabongo kasinini wiranana umugakoyo muri no muchando munene uyubwa tukirwa bokonyi Asilita Samuel Ouru nigereria mbya muno asokonyoro bokonyi kurwa saba Samaria bali no moyo bwwancha kwendo murugi wana na Asilete ina nyareta bureme bwoko taikerani byonse na rengo ikerani kwendo bono aba minto bako chire bachira onkonya bankonyire aseme chando mbwata doche bankonye na wanda chambe boronge komenta na yuhe omutuleti nigabo lya bagambi kogenderera kurwania ebinyugo bitancheri ase binyoro asebwe abantu bonse baborirwa kubwaterana eligo kyanie mechando asochinka abagambi itongo kora baro mukiasi bakunyara lakini abantu baito babwate mitwe mekongo igonda bateso wanje kwabo mangana marwasire ase ngencho aumisira abantu chinde cyarira abantu abandi nyumba mulembe toyo igonko ganionyo ndiro wanje kwa Nyasaye abagambi baito bagendera gukora mukimono n'abantu baito batige banje batiga marwa ngo umisare nane ngo itari bono rigeria yaretire buna yanga buna yeye kumbia Giko ripoteri yake taseni kia unambe ya mu kia Ndizi TV kurua sekinyuru kia geteri ikutuke meye wadi ya Nyakoe meye bunge ya Kitutu Chache South litira nenkuro kwa Dipon Asanya Mbia muno dipo na sanya se orobo tiururu ikiranu nabo wakiri korwa se chinsinyo AOMS ya Kenya nigo bagenderete korobe kanaskeria bakogania bagabodiria serikali kwene kyabunango batingeriere oborendi chinga kibare ase obokoreri bwabo yani gago cha magega yomo chief magistrate ase kigambiro kya Makadara imyomo cho Nairobi agosiro bugimabwa ya magega yokoraswa no munyanyimbo chinga kyare ase obokoreri litkolya lero nigaba wakiri korwa se county ya Kisii
kisi baba wesoke na okora okorobekana ime omuchi obosongo asekeria babeire bakogikeria ogoitwa kwaye kivuti na mono kokoboria aba gosekuboria serikali kwenekia buna oburende obutingu bwabeire bukurigererirwa bego nigo baruro kuboria gochiase ebigambero amagacho goko agosamagacho korekana sesemo yebigambero asenchire moyo ko bakonya gwikiranya bokorera buru bya gochiase abananchi muri Keito Mildred Momanyi nabaga kubwatya roboturu. Aba wakili imeyo muchobusongo omobasolero nigo bakora okorobekana kwa morembe goikase chiabisi chomo county commissioner okisi bunenchere ya moyo kugikeria oboiti womona chebina bwekegambero kya makadara Monica Kivuti uyo osiria obugima bwaye kubwatikana n'ekingoma kya masasi magayaye gusaganwa no munyanyimbo oyo mokuregeta sendi kya Londiani oyo otaga ogetiwe no konachwa wekinekyo kya mobwatiranetie omorugi oye. Some massive demonstrations against the loss of one of the judicial officers in Nairobi, Makadara Law Courts. And with us, we have 2 judicial officers in Kisii Law Courts. And we want to state that we really condemn in the strongest terms possible the senseless and barbaric killing of the magistrate, the judicial officer. We wish to state that it's very unfortunate that the judicial officer lost her life while in the line of duty. So it's so sad that the security in our law courts appears compromised. So I wish to state that I wish to condemn the killing, really, which happened within the court precincts. And as law society, we also feel that our lives are not safe because we are the stakeholders in justice system. Wakili abo bakoragwa na Bernard Gichana oyore munyakergo bwa abawakili asorosagia rwa Southwest branch nigo bagikeria egekorwekyo asibate babuna nigo keregento kyo goichania mono ekero mona chebina akurwanira obwene bwa bananchi ogosiria obugima bwae ase chinchira bunekyo chiomo basokano atarikerania endoto yae. We urge the government to beef up security for our judicial officers who are handling very sensitive matters. Further, I wish to state that we lost a very young life, very dynamic, who had a bright future, and she left behind a very small child. Bono nigo barwa okuboria gochiase serikali gotinya oburendi ase bigambero bunenchere ya moyo gosiria ebikorwa bunebyo. Our judicial officers who are handling some of the very sensitive matters are not well guarded. We also request the government to beef up security of our judicial officers even at their residences, so that they are safe, so that they're not threatened by, so that they're not worried about their security. And I want also to urge our judicial officers to be firm in the way they're handling their work, so that the criminal justice is safeguarded. I want to condemn the killing of our judicial officer in the strongest term possible, and wish to call upon our government to look into this issue in a broader perspective. Imagine if our members of the parliament have more than one security personnel allocated to them. For sure, it won't cost the government anything for them to allocate security personnel to our judicial officers who are dealing with very risky. Asitinga kiecho nigo mo county commissioner we county ya Kisii abenekelianga mbachigo tinya obolendi engaki bale asemeremo yabo. Ndetu hapa Kisii nataka niwaguzie kwamba usalama ya wale watu ambao wanafanya judiciary iko sawa. Tumeweka mikakati. Hatutapata na hatujawahi kuwa na kiza ingine. Hatujawahi kuwa na kiza na hatutapata kiza kama hiyo. Ngolipotelea igetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Miyamana Mildred Momanyi se orobotyoru oroikrano togo skabosioni go abananchi bagende kubwatka ebirengerere byabo kubwatkana no muswada bwechibeso yobetho wikiwa bosyo bwebunge abwori tkoregoro ekerobano orache wakerwa ekura nabachumbe gosono chiwetuwa gose go tuterware nigo igati ababenyi bo mucyo busongo babere bawe soke na gukwanira enganiyega asabange babo baruro kubore wocyase abachumbe gutaiti umuswado yo askriba batabula nigo
obogima bogendrete gokonga na iga manke aliara sumuswado yo nigarache ko baretera egetiro ase okwenyorera engere yabo chingage chinigo baruro kubore guchya serikali na boigo abanyanyimbo kobachingaki chinyororo ekero bakorobekana elio korera obosibole bwabo muri ketoro nelfa noroboti urasobime abamenyi be kaunti ya Kisii nigo basanga ebirengereri byabo igoro y'omuswada bw'ekibesa oyuo ogochigwakirwa ekura abwe ankyo. Kwa jina naitwa Karen Achieng' Olala Kindube. Mimi ni mfanyabiashara ya daraja ya kuuza chakula. Hii maneno ya bill tax ya jana ikutufurahisha sisi wananchi ya chini. Nigo bateba obogima bwabeire bogokonga ase batali kunyara goikerania amagania abo akera lituko. Hii maneno mimi kama mfanyabiashara ya chakula hapa, maisha imekaa ngumu. Imekaa ngumu kabisa, hata chakula. Obogima bwakongire. Nona abana kwende school sai kwabeire gasi enko. Ate sababu kere bintu byachire igoro. Uchumi ekobe enkongu nande evalue yechibese go chance. Bana injimbari konyora besa bakonyara gochigo save ati sako chiri bago save. Noni gari sto kwimo kichironi ko twakore byasa ndurgo twara besa to gochikoira ni agera tuwe kunani. Kura chobo mobwa kongina bana mnaboni amatoka ato kongerete uchumi gochire comment. Abani gabuno uchumi ge kongete gabuna amatoka twara tata koruchu matata no are saiga agundire. Uchumi yabere mbase kenyini. Nigo boigo basaba barai babo korwa chibunge ao elinde banyare kunyutuguterare omuswada oyuo abwe ankyo. Mheshimiwa Nonchoki tafadhali anyogo kuiwekerera kyo mwana inchi uri gwakirite kura etogosaba uno monchari gwake kure abuno bonde twari gusaba igangi bagende nekera gochigwake kure eyu akeno nalio bugima buratobere biyesenge njo aho chikwaka yese ndi mto byachire wakonga mono. Bunge wangu kama alipo okuome apige no kwa sisi mwananchi ya chini, atujali maisha yetu. Chumba wana na alfa miruka yoko genda gari gaki torikere no egera na ituto nyore ngejo tokomenya boigomba okoboko okorobekana okwogwa korekanete abwigoro anene imeyo mocho Nairobi ase basaba eserikali kobaine kilio borendi abanyanyimbo banyare koba abana inchi chinga kichinyororo ekero bakorobekana asa maandamano aya asobumaene abantu babwatira ikisiabo yo kuandamana ekiagero uchumi ya kongire na ubagwa kane tax basigari batige kuminyokia abantu bwate late yo wakara maandamano esiria mwananchi andamana samani kali simo kutoka kero bakwandamana abananchi ngo kubaruta chidiaga askari kaba responsible asoko rendo mwananchi tali asoko miso mwananchi kera bakora abantu bakwandamana tafadhali mbako nyokominyoki bantu igo barra abantu bariro labda babwate bakogosa na bawenta kominyoki ni bari bakwandamana bakweta gochia bakura bokongumbo yo kicha monto tasari gento kiabande mandamana endere biyanda bi nere biyabandamana nere biyatwandamana na inche kindo yo mabo nande yikwandamana ngego basibare bwana masigari tabaisa kondutera diagasi kende yasi tankuna na inche ni nganja irangandamana byo nebirengereri byabamenyi be kaunti ya Kisii kobwatekana no muswada oyue orache bwakirwe kuramambi Ronel Fan Ndizi TV daraja 2 Bienvenido mariketo Ronelfa ase oroboti orure kiranto kolire yabe abeireka okorekana isko yorogongorwa gusiyo muraibese Dr. William Samuel Ruto nigagenderete goteba buna inseyo buraibwa ya serikali ya Kenya kwanza nigo babekire mirobere mekranu yogo kinya oboremi imeyense ya Kenya uko na chinga kekira na imeye county ya Kericho ase umusangirikano bobo watani bekemeriye chae na bigogo chaki wa bene kwa machani ye chae ayomenyekanete buna chai gold nigo rutabaka goteba buna eserikali yaberege kokora amange yaberega koirera ogokina kwebime gose ogokina kuburemi gati abo kubwatoka kwa moyo aseri gorirense kegima nigaenekeria baremi bekemeri yechae kurwase county ya Kericho monoi anambono naboigo ense ya Kenya subwagare unanigaratie kwene kiabuna babere bakonyora echiro ase chinse chesko asogo konya egokinia uchumi imense ya Kenya. Pongezi KTDA na Keteba for this milestone. We are inaugurating today Chai Gold, one of the brand products
of KTDA that speaks to the program we have in our manifesto. We made a commitment to the people of Kenya. And in that commitment, agriculture, if you look at the UDA or the Kenya Kwanza manifesto, agriculture is item number 1. And agriculture is important for Kenya because it contributes 25% to our GDP, and together with the manufacturing sector around agriculture, almost 50% to our GDP. And that is why we have laid a lot of emphasis in transforming our agricultural sector. We have done a couple of things in that space. Kwa sababu kilimo ni ya muhimu. Inachangia vile nimesema 25% ya GDP ya Kenya. Na pamoja na manufacturing 50% ya GDP ya Kenya. Na kwa sababu tuliweka katika manifesto yetu na Wakenya walitupigia kura kwa sababu tulikuwa na mpango ambayo tuliwauzia. Hiyo mpango mimi nataka niwahakikishie wale wote waliotuweka katika serikali ya kwamba hiyo mpango tunatekeleza. Na abara ikorose kiama kia United Democratic Alliance na boigo Amani National Coalition nigo babere bako ene kiamna nigo barachie Amani National Congress nigo baterana nigo barachie kobwatrana ase okoene kiabuna babere bagwikirania magendro emergency ya Kenya ene chinga kia bara yabo baba kumirana ase nyumba y'ubura ya State House gati yabo muraiwese Dr. William Samuel Ruto omo munene bwa waziri Musalia Mudavadi na boigo omuraiwe kiamekyo kia ANC isatimami asebabere bagote babuna ase engakie ntambe nigo ogwatanika kwabere gokorekana ase gatie byame bibere ebyo nonya na obire asobo mo bwa Kenya Kwanza asebataire nekirenga kia bekenene no koene kia buna babere bagochamo na kubeka ensemo chitofauti na koene kia buna baraikorwa ase byame byo babere bagwikirania aliagendrete ase kirenga kyogoskia ense ya Kenya busio. I want to assure you that when we had a conversation, na hii conversation ya maja, sio ya juzi. Tumekuwa tukiongea na rais, baadaye nikasema sasa ni pashe hii habari, ifike kwa chama, na chama kipashe, ifike paka kule mashinani. Ni kwa sababu nimefikiria, I've looked at it carefully, and I want to assure you that it is the right thing to do. There is absolutely no reason for us to run two parallel parties that have the same thinking, they have the same mind, they have the same formation, they have the same orientation. So it is just natural that let us see how we bring these parties together in a merger so that our secretariat works as one, our executive works as one, our party structures are merged so that we can create the momentum for moving the country faster into the future. The energy we are spending two parties, let us spare that energy and spend it in the transformation of Kenya. You people have made the same way you made the right decision in the handshake, in the earthquake in Bomas, is the same way you are. Mwanchi murigere kuna korwa sensemo ye chigosori nigo chigosori ase chiskuru che secondary meye county ya Nyamira chaba chigo cha Kabene alitko lero chaba chikwariganiwa asegeti ya Kiendege yogotoka se wodi ya Kemera ebunge ya Kitutu Masaba nigo ase chigosori echo barengete koligia ababui ase ebirenko au natokumanyiwa numurikyo itobwa mwane chigosori captain 001 Nigoria Veri Tangani Chigosoria se account Nyamira aiga segeti ya Kiendege grounds abasi chiskuru kwa se sub county Isano chie county Nyamira waomera na se eviti vire senseme ya Kiendege kutoka se ward ya Kemera na tie chigosori chamere runa mone gosori yenko yensemo ya bamura na baiseke ya gosori ya volleyball gatie chigosori chinde chiro Veri gosori kwa se etam ya Kabere. Kwa saa hii nimesomamia mpira wa Mongoli versus Gekano.
Kwa saa hii Gekano inaongoza mabao mawili first half, Mongoli 0. Nimeona vijana wanacheza mzuri, sio mbaya, Weta ni mzuri, mashabiki wametulia kabisa, hakuna furugu yoyote, security iko sawa. Nimeona askari kwa pande yangu wa kusoto, nimeona askari wamevaa uniform kabisa, wako ready ku maintain law and order. Hakuna furugu tangu asubuhi. Maribari walikuwa wengi zaidi ya 20. Gati abari twasangana barabuni ko bacengeire okwargerwa gwekigosorie eki egento bakere kokogoteba buna nigo kigosire byewa byaba oro kiwasi skuru ao gwetera mbaga bakonyora gwetera kogosorio ko ndoje ng'omupira tori bube mono egento getegere standard teri bube mono standard ya Nyamira abaki abange musikuru yase bagwa kachiri ye chicinene ebarute kurwa ase county ya Nyamira igase standard ye yabona ase county ya Nyamira ndoje nga abana mbarongonye nokobwa chitimwe chichonse bisukuru chonse bi ngoye nokobwa twale ko piki one by oyo maso yomo toro si timwe ya muye sukuru yemo oma tisukuru chinde yonse bina bo chiko piki go standard ya Nyamira gere igoro mono mna abana abando chenjera bagwa ko mpira ne chinga kichirichito twagakira mpira ndoje nga standard ye nabere boteri yare mono Wako mchezo saa hii mimi naona wako chini kabisa, sio kama zamani akina Undabo walikuwa wanacheza. Hata mimi najua nilichezea Sabana nikaenda Rivertex KCC, baada ya KCC kuenda FC nikabasuriwa mguu, nikaambiwa niwache maneno ya mpira, ndio nikaingia maneno ya referee. Okobolia bono na serikali gweterese wizara ya chigosori amuna batereri be chiskuru kone kibuna aboro kigwa abane kirie biego byao byarorekanire banyere kwa bagosiru gwetera kwegwa mabaga gwetera chitimu ao namba gwetera semsemeria serikali bagenderie biego byabo egento kende asa abana asoko de basoma nyondi babwate bakoye encouragement ese asomupira egere baigwe support abana nabaya barega ase county ya Nyamira ase standard ye nanyiroche na nari kurumambi no bagendete na wikira mambia standard iko sawa, sio mbaya sana, standard iko sawa. So kila mtu ataanzia nini mechi moja, akienda 2, akienda 3 mpaka tumalize kesho. So kesho nafikiri banapo majaliwa tukimaliza siku ya leo, kesho utaanza siku mzuri na tunaomba Mungu atujalie tumalize mzuri kama siku ya leo. Ritukoria nkyo chigosori gwa sekerengo gya semi final aiga segetigia kiendege ase bali barabu ya semi final yecho barebwira mabaga ya mase mogosore sekerengo kirigia chi finali korigia abanyango bense ya Nyamira baragosore sekerengo kya Nyanza region ko reporteria Ndizi TV ko aiga segetigia Kemera ereterane ndemo Steven captain 001 Miyamano Captain 001 asamangana yama yakura sense moye chigosori umwanchu muri ribono roboti orurwe chigosori na rogotre to moye ribomo ya chinsa isata senchira yobikiranu ngo bakirambye mono bare monsi mwensi mogendrete gotobwati akorwa se chinsinyo ao bari mogendrete gotobwati as chinse moche metanda bonsi nigonko bakirangambye mono amona bariki baito nibirasimiro birionsi ya Ndizi TV na bogotonyora sense moya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asense moya YouTube botonyora wetra Ndizi TV News na boiga se website ito nabo ko yasoma na ko yergerere chinse mirongo ebere na nya wetra www.ndizitv.net eryo togendre gukumanyia amangire triane Evelyn Osero norione kya chipicha ogicha wikera senchira ya bene nigakoro kwa Sara Mumanyi gukuganeria uburigereri boro bya semero berionsi nabo igo obutko boro botoireru